Ayun ang dagat sa left side. Maputik. Yung motor daw, pakilis. Si Don Rodel, anak mayor. Anak ng baka naman. Lamig dyan. Ayan po, pinagbuksan na kami ng gate. Kamag-anak. Let's go, Mike. Ay, Maki, you wanna ride there? Sakay tayo dyan, tapos dagan natin doon sa dagat. Ah. Yeah, small boat. Yeah. You love Tito Rembert? Yeah, I love you too. Because you are a good boy. Ah, Naki, your twin cousin. Meet your twin. Oy, dito nga magtabi ka. Siksikan pa sila doon. Malilit kasi sila, no, kuya? Aba, lumusob na agad, oh. Ayun, nakalusob na pala yung dalawang chikiting. Ano, Maki? Punta ka na doon. Oh, Maki. Babaw yan. Nakakatong pambabaw yan. At least dito, hindi bato-bato. Yun doon, mabato. Mababa pa yan hanggang doon, Lansa? Subukan mo. Lakadin mo lang. Saan kaya si Tarzan dito nakatira? Pakulay mo si Utay. Mababa yung anak mo. Hanggang na yan. Aba. Alright. Oh, Maki, ba't nagubad ka na? Ah, hindi pala si Maki ito. May bayad yan. Curious si Maki. Bukong pa more. Oh. Hi, Kim. Gusto mo yung Jared? Hindi pa? Mama naman, ini story ko pa yung Okay.
Mamaya naman ulit. May tubig daw.